Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon. Ako si Antoinette Eduardo Asinuya ang bareta sa oras na ini. 5 residente na kan Barangay Maligaya, Karamoan, Camarines Sur ang pinagbawian in buhay huli subuot sa diarrhea. May pinagtataong bulong naman ang LGU arog kan Aquatabs as in oral rehydrate solution. Ang Bureau of Fire Protection kan Karamoan ang nagdidistribuer naman in malinig na tubig inumon puon pa kasuod mahastangon yan aldaw. May mga reports na igwapang ibang residente hali sa ibang barangay ang nagkakahelangon yan alagad mayo pang pahayag ang alkalde kan Banwaan in Karamoan, Camarines Sur dapit sa mga pangyayaring ini. Sa iba pang bareta, preparado na ang lokal na gobyerno kan Naga para sa manlain-lain na civic activities ngunya na Peña Francia Fiesta. Maeenot ang public presentation para sa Miss Bicolandia Beauty Pageant na gigibuhon sa City Hall grounds sa maabot na Sabado. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sarong simana na sana antes ang Setyembre asin ang paglaog kang manlain-lain na civic activities kang lokal na gobyerno kang Naga para ngunya na Peña Francia Fiesta. Yaon na subot sa 80% ang ginigibong preparasyon kang lokal na gobyerno kang Naga. Susog ki City Administrator Elmer Baldemoro halat na sana sinagkapirang saradit na pagbabago sa programa. Halos po siguro mga 80% na. Inaalat na lang po si mga dikit na changes will depend duman sa mga pero so far po halos prepared naman si mga venue plus si manlain-lain na preparation. Padagos man na pinagpipreparar ang City Hall grounds kung saan gigibuhon ang public presentation para sa mga kandidata kang Miss Bicolandia asin Miss Gay. Gigibuhon subot iningunyan na maabot na Sabado. This weekend po magkakaigwanan ng public presentation ang Miss Bicolandia and Miss Gay, digdi po sa City Hall. So, linalaoman po na dakol itong mga madalan and plus the mga contestants. Sa ngunyan, padagos ang mga pag-uurulay ka mga kumintiba para sa manlain-lain na civic activities ngunyan Peña Francia Fiesta. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta. May direktiba na si Mayor Nelson Legacion sa Public Safety Office na bantayan ang mga peryahan na igwang patagong nagsusurugal na higutman na pinagpapangalad kan lokal na gobyerno kanaga. Mismong si City Administrator Elmer Baldemoro ang nag-anunsyar kaini sa mga miyembros kan media kasubagong pagkaaga. Naglalaom si City Administrator Baldemoro na kung igwang mga nainot na insidente nin pagsusugal, mauulang na subot ini huli sa presensya kan mga taga-Public Safety Office. Po, kasuugma po, sugo na kang sa tuyang alkalde ang Public Safety Office to closely monitor ito pong mga carnival dahil malinaw po sa requirements kung sangguni ang panglungsod sa pag-approve kadtong mga permit to carnival na dapat po mayong sugal na mangyayari lalo na po kung ang involved mga aki. Asin yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagosan ang mag-antabay sa One Media TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako si Antoinette Eduardo. Diyos mabalos kan sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.